ni dau tukuni mai na Gold Town. Qo ira na lewe ni matasere na Vauvau Methodist Church Choir ena koro o Korovou, ena tabacakacaka o Tavua, ena iwasewase o Tavua. Vei kemuni na sa dau siko wasoma mai Tavua, na koro oqo e toka sara ga ena gaunisala ka gole cake vaka ki Nadarivatu. Oqo na imatai ni koro, na imatai ni koro Korovou. Ni bera ni o ni na gole cake na veikoro mai Nadarivatu, mai Nadala, na veikoro tale era toka yani e cake, ena uluniwai e cake, o ni na takoso taumada ena imatai ni koro oqo. Na Vauvau, Korovou, ena tikina o Tavua, era na lagata na sere Ni Rogoci Au, na sere ka tuva na qaqana o Buinimasi, ena veiliutaki nei Noa Tora. Au kerea meda kidavaki ira tale mada na vakasausau, ira na lewe ni matasere na Vauvau Church Choir. Ni rogoci au, ni rogoca na noqu masu na noqu Kalou. Na Vauvau Church Choir, vinaka vakalevu Noa Tora, na veiliutaki mai na iwasewase o Tavua, na nodra isolisoli e 113 na dola, 85 na kena sede. Dua tale na nodratou sere, da vakasausautaki iratou tale mada mai na Vauvau. kemu irogorogo tawa yaga. Kua ni nuitaka noqu cakacaka, wekaqu ena cava. Sega ni na dei, rusa ka ra bale, maumau male. Ko bale beka, ko bale beka. Na vuisiga, na luku ni bula. Isa na wekaqu ni ko raviravi taga. Sureti koto edai, o vakararavi vua. Vinaka sara vakalevu na Vavau Church Choir ena ikarua ni nomudou sere dou vakaitavi kina ena sigalevu edaidai. Me vaka au sa kaciva oti tiko na nodratou isolisoli, na isolisoli levu 113 na dola, 85 na kena sede. Vinaka sara vakalevu na mai vakaitavi, vinaka sara vakalevu na mai vakaitavi, na vinaka vakalevu vua na turaga na ivakatawa mai Korovou kei na radini vakatawa, vakavinavinakataki tale ga na radini vakatawa mai na Tavualevu. Vinaka vakalevu na nomudou mai vakaitavi. Eda na vakuria sara tiko na noda rogo sere, da vakavinavinakataki ira tale ga na veimatasere eso era sa yaco tiko mai ena yakavi edaidai me ra mai vakaitavi ena veivalenilotu kalasi 5, o koya eda vakarorogo tiko kina ena itekivu ni noda rogo sere ena veivalenilotu ena yakavi ni Vukelulu. Au vakabauta ni da vakadaumataka na nodra veiqaravi lagalaga sere, na sere kei na same ni vakacaucau o ira na turaga na tamada, na tekivu ena mataka edaidai, eda sa na vakuria tiko yani ena veimatasere eso, oti eda vakanamata tale tu ga ki na nodra vakaitavi na kena rogoci na sokalou ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. O ira era sa lesi tiko era vakarautaki me ra na wasea vei keda na vosa ni Kalou, na matasere ena vakatarataka tiko na noda lotu, kei ira tale ga era na vakaitavi na kena tekivutaki na sokalou, na wiliki na lesoni, na veigacagaca tale ni sokalou eso. Eda vakanamata vata kece kina ena siga Vukelulu edaidai. Eratou a sa vakaitavi oti na valenilotu mai Mataika, au vakabauta ni sa kacivaki tale ga na nodratou isolisoli, au kacivaka tale mada ga, 204 na dola, 204 na dola na nodratou isolisoli na Mataika Memorial Church ena iwasewase o Davuilevu. Vinaka sara vakalevu na sere kei na soli. Dua saka ga na kerekere vei kemudou na cauravou dou veiqaravi tiko ena vatavata ni lagalaga sere. E rawa ni dou veivuke tale ga na tabacakacaka o Nabua. Kerekere vei kemudou na cauravou dou wavoki tiko ena tabacakacaka o Nabua, ke rawa ni rau gole mada mai e rua se tolu na cauravou me ratou mai vesuka mada na laca. E sa cecebuya tu ena vatavata ni lagalaga sere, baleta ni katoni tiko na sere, e sa vakasosa sara tiko na laca karakarawa e cagina tiko oqo. Kevaka e rawa ni dua vei kemudou na cauravou mai na tabacakacaka o Nabua e voleka tu ki na vatavata ni lagalaga sere, sa kerei na nomudou veivuke. Da vakavinavinaka vei ira na luveda mai Nabua ni ra qarava tiko na cakacaka ena sasamaki, vakatekivu mai na Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, me yacova mai edaidai. O ira tale ga na luveda mai Nabua era multi skills tu. Era cakava na cakacaka ni sasamaki, era vakavinakataka tale ga eso na ka e sa lutu tu, era vakadreta vakavinaka eso na wa e sa malumalumu tu. Kerei ke rawa ni dau mai veivuke ena vatavata ni lagalaga sere. Me yacova sara ni sa vesu rawa na laca e cagina tiko oqo, ena qai tekivu tale na rogo sere. Na noda sokalou ena yakavi edaidai ena liutaka tiko na vada ni turaga Verenaisi Kaukinayau, ena soli vunau tiko na italatala qase ena iwasewase na Wesley, na italatala Jeremaia Waqainabete. Ena vakatarataka tale tiko ga na sokalou na nona matasere, na matasere ni wasewase na Wesley. Kerei saka tiko na veivuke vei kemudou na cauravou ni tabacakacaka o Nabua. Turaga na iVakatawa mai Vatukarasa. Tabacakacaka o Korotogo. Na iVakatawa mai Vatukarasa, kerei o ni gadrevi ena vatavata ni lagalaga sere. Ena vanua e caka tu yani kina na kacikacivaki. Tabacakacaka o Korotogo, na iVakatawa mai Vatukarasa, keimami sa gadrevi kemuni. Ni vosota, na iVakatawa mai Korotogo. Da vakavinavinaka vakalevu ena draki e vakarautaka vei keda na Kalou ena yakavi edaidai. Wasawasa Lomaiviti, e volitaki tale tu ga kina na lovo e ratou veiqaravi tiko na tabacakacaka o Bureta. E tauya 30 na dola. Wasewase o Lomaiviti, na kena tunuloa e veiqaravi tiko kina na tabacakacaka o Bureta, e volitaki tu kina na lovo, e rawa ni o ni laki volia kina e dua na ivakasigalevu. Sa rawa ni vakayakavi beka me baleta na vuvale, 30 na dola. Na iwasewase tale ga o Bua, e volitaki tale tu ga kina na lovo e tauya 10 na dola. E ratou vakaraitaka tiko mai na soqosoqo ni turaga mai na iwasewase o Vuda, ni volitaki tu na veleti ni katokatoni na CD, na volume 1, 2 kei na 3, a vakatokai na veleti ni katokatoni ya na Koi Vuda Male Choir. E volitaki tu e a 10 ga na dola. Kevaka o ni gadreva me dua na nomuni lavelave, rawa ni o ni na qai gole yani ki na tunuloa ni wasewase o Vuda. E ratou tiko tale ga kina na matasere ni turaga ni wasewase. Tou sa mai vakaitavi oti na mataka edaidai, vinaka saka vakalevu na mai cau tiko ena sere kei na soli. Ena tunuloa ni tabana ni tukutuku ni noda lotu, communications booth, ena dau vakananumi tiko yani vakawasoma vei keda na ivavakoso na veika e vakarautaki tu kina, na CD kei na DVD tale ga ni polotu, sa volitaki tu e a 10 na dola. Vei kemuni na turaga kei na marama, kevaka o ni via raica na itaba se na iyaloyalo ni nodra vakaitavi na luvemuni ena Siga Vakarauwai, valenilotu, tabacakacaka kei na iwasewase, sa volitaki tale tu ga ena communications ena kena tunuloa e tauya 10 na dola. Tu tale ga kina eso na ivola, me vaka au sa kacivaka tiko, keitou kacivaka tiko yani ena noa, oya na rua na ivola eratou volitaka tiko, na souvenir ka vakananumi kina na Jupili Koula ni noda lotu, mai na 1964 ki na 2014, e a 2 na dola. E dua tale na ivola ka talanoataki tu kina na itukutuku ni lotu, mai na 1964 ki na 2014, na Genesis. e a 5 na dola. E soli wale tu na itabe, kevaka o ni gadreva mo ni wilika na veitukutuku, na italanoa totoka eso mai na veitabacakacaka, na veivalenilotu, na veiwasewase, e wili tale ga kina na itukutuku me baleta na veitabacakacaka vakoniferedi era tabaki tu ena itabe, e rawa ni o ni lai kauta mai kina e dua na kena ilavelave. E sega ni saumi, mo ni gole ga yani kina. E rawa ni kau tale ga me rawa ni ra laki wasea o ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Eda sa na vakuria sara na noda rogo sere. O ni sa vakananumi tiko ga na veimatasere valenilotu kalasi 5, o ni sa tiko ena noda rara, e se bera ni o ni vola yaca. O ni sa vakauqeti tiko ga meda laki vakaitavi yani, meda gole yani ki vei iratou na RKS Old Boys ena kena laki volai na yacamuni, mo ni mai vakaitavi na veivalenilotu kalasi 5 ena yakavi edaidai. Mai na valenilotu mai Kinoya, era wasewasei tu me vaka ga na kena ivakarau ena noda veivalenilotu kece sara. E tu na veimatasiga ni noda veivalenilotu. Oqo na matasere ni matasiga naba 1 mai na valenilotu mai Kinoya ena iwasewase o Kinoya. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Matasiga, totoka na kena rairai na lewe ni matasiga oqo. Me vaka na noda kila, ena noda kena iwalewale, ena kena ituvatuva ni noda lotu, na matasiga oqo na Bible Study Group. Na vuvale levu ni vuli Vola Tabu vata. O ira na kena gone lalai era toka oqo e liu, me yacovi ira sara na kena itabaqase. Matasiga naba 1 ena valenilotu mai Kinoya, au vakabauta ni rua na nodratou sere. Na imatai ni nodratou sere, Noqu Vinaka, kei na kena ikarua, I Jiova na Neimami Turaga. Totoka na kena rairai na gone yalewa kei na cauravou lalai, cauravou na gone yalewa kei ira tale ga na itubutubu, ira na qase ni lotu mai na matasiga naba 1 ena valenilotu mai Kinoya. Au kerea meda vakasausautaki iratou tale mada. ni vale. O cei ena tiko vakadua ena nomuni ulunivanua tabu? O koya sa lako vakadodonu ka kitaka na ivalavala dodonu. O koya sa kitaka na ka oqo ena sega sara ni yavalati rawa. Ratou sa lagata rawa na imatai ni nodratou sere, ena dua tale na nodratou itavi vei keda ena yakavi edaidai. Na kena eda rogoca oti oya, e veicurumaki toka, tekivu vakaikabakaba, qai laki sema mai vakapolotu, rau veicurumaki toka me yacova ni cava. Ia na kena oqo vakabauta sa na lako vata kei na kena ivakatagi. Au kerea meda vakasausautaki iratou tale mada na matasiga naba dua ena valenilotu mai Kinoya. I Jiova na neimami Turaga, sa cakacaka ni vakadina na yalani. E vuravura taucoko, cakacaka ni vakadina na yalani. I Jiova na neimami Turaga, sa ka talei vakaidina na yacamuni. E vuravura taucoko, sa ka talei vakaidina na yacamuni. I Jiova na neimami Turaga, i Jiova na neimami Turaga. Sa ka talei vakaidina na yacamuni. E vuravura taucoko, sa ka talei vakaidina na yacamuni. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. I Jiova na neimami Turaga. Sa ka talei vakaidina na yacamuni. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. I Jiova na neimami Turaga. Sa ka talei vakaidina na yacamuni. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth, all the earth. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth, all the earth. I Jiova na neimami Turaga, sa ka talei vakaidina na yacamuni. E vuravura taucoko, sa ka talei vakaidina na yacamuni. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. Sa ka talei vakaidina, sa ka talei vakaidina na yacamuni. Sa ka talei vakaidina na yacamuni. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. I Jiova na neimami Turaga. Aleluya. Sa ka talei vakaidina, sa ka talei vakaidina na yacamuni. Sa ka talei vakaidina na yacamuni. Na yacamuni. E vuravura taucoko, e vuravura taucoko. Totoka vakaoti na domo ni sere, vinaka saka vakalevu na vakaitavi, matasiga naba dua, ena valenilotu mai Kinoya. Na sere e rua eratou lagata, Noqu Vinaka, kei na sere I Jiova na Neimami Turaga. Sere e bulia, vaqaqanataka, veiliutaki tale ga kina na nodratou iliuliu ni sere, Suliasi Tuilawalawa. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi. Matasiga naba dua vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na mai lagasere ena sigalevu na yakavi edaidai. Na turaga e liutaka tiko na nodratou sere, na dau rogoca tiko na nona vakaitavi tiko na sere, sere vakaivakatagi ena walesi, na dau rogoca tu ena veigauna eso ni dau kaburaki ena domo i Viti, na Bula FM, na veisiteseni tale eso eda dau rogoca tiko kina na nona lagasere kei na kena ivakatagi. Koya e liutaka tiko na nodratou matasere na Matasiga Naba Dua mai Kinoya. E tukutuku ga vei kemudou na turaga na lewe ni matasere, na Koivuda Male Choir, kerekere tiko mai na italatala ni tabacakacaka o Korovuto, na italatala Patilai, ke rawa ni dou gole mada yani ki na tunuloa ni wasewase o Nadi, me kau tale ga yani kina e tolu na CD ni nomudou matasere. Na matasere era sa tuva ena vatavata ni lagalaga sere, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Na kidavaki ira mada na dua na vakasausau oqo na matasere o ira na lewe ni noda ivavakoso mai Vatukoula. Loloma Church Choir ena tabacakacaka o Vatukoula ena iwasewase o Tavua. Na sere ka bulia o Mucunabitu, Mai Sere Ga, ena veiliutaki nei Liliviwa Fonolahi. Mai sere ga vei koya na Kalou, me sa kaukauwa na nona dokai, me sa kaukauwa nona dokai, me sa Vinaka saka vakalevu Loloma Church Choir, Mai Sere Ga Vua na Noda Kalou Dokai. Vinaka vakalevu Liliviwa Fonolahi, na veituberi vei ira mai na tabacakacaka mai na valenilotu na Loloma Church Choir mai na tabacakacaka o Vatukoula ena iwasewase o Tavua. Na vakanuinui se na vakanananu ni noda mai vakaitavi, oya na ka bibi ka vakavinavinakataki tiko yani na nomuni yaco mai na veimatasere. Na iwasewase oqo na veivalenilotu kalasi lima, matasere lalai, eda vakavinavinaka vei kemuni na gole sara mai vakayawa ena noda veivalenilotu ena iwasewase e loma, vei kemuni o ni sokosa mai, na vakavinavinaka levu ena itavi o ni qarava na nomuni vuli sere, na vakarautaki kemuni mai me yacova tale e dua na gauna ni noda vakaitavi vata. Na nodratou isolisoli mai Loloma e 71 na dola, 20 na sede. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, Loloma Church Choir ena iwasewase o Tavua. Na matasere a tarava. Era sa tuvani ena vatavata ni lagalaga sere o ira na wekaqu mai na valenilotu mai Lomawai. Lomawai Church Choir, valenilotu kalasi va ena iwasewase o Nadroga. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Lomawai Church Choir mai na iwasewase o Nadroga, Dina i Jisu. Na dina, na dina levu i Jisu. Na sere a bulia, Tuva na qaqana na italatala Akuila Bale, ena veiliutaki nei Sairusi Tabulawaki. Na italatala Akuila Bale, veiqaravi tiko ena gauna oqo mai Niusiladi, Aotearoa. E dua tale ga na italatala ka veiqaravi mai na vanua o Lomawai. O ira na kena matasere era tiko oqo, da vakavinavinaka vakalevu na nodra mai vakaitavi edaidai. Tukuna ga, tukuna ga, sa lagilagi ka savasava, 7, 7, sa lagilagi na yaca i Jisu, lomani tu, lomani tu, ka sa lomani tu, e Jisu, na iwali ni na vulega, vakararavi sara ki vua, ni liwa mai na canivu, na nanumi Jisu ga. Hosana Turaga, sa tukuna ga, tukuna ga, tukuna ga, tukuna ga. Dina ena veika wale e dina taga, dina taga, dina taga, dina taga. Dodo ki na koro ni bula marau, na eveni na vamu. Totoka vakaoti na sere Na Dina i Jisu, matasere Lomawai Church Choir ena iwasewase o Nadroga. Vinaka saka vakalevu na sere. Totoka vakaoti na sere oya, Mo Havahava, na sere eda kila kina na yasana vakaturaga o Nadroga. Da vakavinavinaka vakalevu ki na matasere ni valenilotu mai Lomawai ena iwasewase o Nadroga. Sairusi Tabulawaki na nodratou iliuliu ni sere, vinaka vakalevu na veiqaravi. Na isolisoli levu 179 na dola 45 na kena sede. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na noda lewe ni vavakoso lewe ni lotu na veimatasere eso, na nomuni soli na cau ki na cakacaka ni Turaga, na cakacaka i Jisu ena noda lotu. Au vakabauta ni ni sa gole oti na turaga ni matasere ni wasewase o Vuda ena itukutuku a kacivaki taumada tiko yani, ena nomudou gole ki na tunuloa ni wasewase o Nadi ena nona kerekere na italatala mai na tabacakacaka o Korovuto, me kau tiko yani e tolu na ilavelave ni nomudou sere, volume 1, 2 kei na 3. Eda na vakuria tiko na noda rogo sere vei ira na veivalenilotu kalasi 5, na kedra iwiliwili e 40 lawa sobu. Ra veicurumaki tiko mai na veivalenilotu kalasi 4 na yakavi edaidai. Na matasere ni valenilotu Waigasa Church Choir, meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Ena iwasewase o Lame, ni vosoti au, Waigasa Church Choir. Waigasa Church Choir ena iwasewase o Lami. Jisu na Lami Vou, na sere na lagata vei keda, na sere bulia o Waisake Vueti, ena veiliutaki nei Josese Seruvatu. Na ra vakarautaki ira tiko na lewe ni matasere, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na dau rogo sere, Mere Talanivalu, Naita Qilu kei Nanovo, na nomudou qaravi ira tiko na noda veimatasere era mai vakaitavi. Na matasere oqo mai Waigasa Church Choir ena iwasewase o Lami. Au rai toka ni qo, au raica na nodratou daunisere. Na cauravou oqo e lewe ni lotu Anglican mai Wailoku. E mai liutaki ira tiko na matasere ni noda valenilotu Lotu Wesele. Me dua mada noda vakasausau vei Josese, a cauravou lotu Chachi mai na Anglican Church mai Wailoku, da vakavinavinaka vakalevu ena noda veiwekani vakalotu, eda sa dua bau ga ena yaca i Jisu, da vakavinavinaka ni rawa ni da veitokonitaka na kena qaravi na cakacaka ni vakacaucau ena sere. Waigasa Church Choir, Jisu na Lami Vou. Vinaka vakalevu na vakaitavi ena sere dou lagata, dou vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Josese na matanataki sere. Na nodratou isolisoli na mai Waigasa e 100 na dola. Da vakavinavinakataki iratou tale mada, vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na gone lalai mai na valenilotu oqo, ena nomudou mai vakaitavi rawa ena yakavi edaidai. Na veivalenilotu kalasi lima eda vakarorogo tiko kina, na veimatasere mai na noda veivalenilotu era gole mai, era matataka mai na nodra itikotiko ni lotu ena veivalenilotu kalasi lima, oti eda na qai dewa yani ki na kalasi va, me vaka e tiko na ituvatuva ena noda rogo sere ena siga Vukelulu edaidai. Na kerekere ga vei kemudou na turaga e dou qarava tiko na livaliva, ke rawa ni mai waqa na cina se na livaliva na cina ena vatavata ni rogo sere. Wasewase e Lomaiviti e veisureti tu ki na ivakasigalevu se na ivakayakavi beka. Na DVD ni lagasere sa volitaki tu ena communication stall, tiko tale ga kina na itabe. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na dau rogo sere. Na DVD ni polotu tale ga sa volitaki tu. Na iwasewase o Bua e veisureti tu mo ni gole yani kina, ni laki tovolea na lovo eratou vakarautaka. Na wasewase o Veiwekani ni Ceva, volitaki tu kina na tatavu, drumsticks, na soseti, na yaloka, na salad, na cucumber, na tavioka, e tauya 5 ga na dola, ti kei na kena icoi e 2 na dola, oqori mai na iwasewase na Veiwekani ni Ceva. Na iwasewase o Yasawa i Yata e volitaki tu kina na kuita vakalolo, e 5 na dola, dua na ivakarau. Oqo na matasere na Penueli Church Choir, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Penueli Church Choir ena iwasewase o Suvavou. Era na lagata Au na Seretaka, na sere bulia tuva na qaqana o Epeli Ratuva, ena veiliutaki nei Jale Suvadi. Na itikotiko ni lotu na Penueli Church Choir, na Penueli valenilotu, oya na itikotiko ni lotu mai Kalekana. Au na seretaka na noqu Tui Sau, sa Jisu na Lami talei. Sa qarauni au ka dau maroroi au ena veisiga kece ga. Sa totoka tu nona veimaroroi, au marau niu vakabula. Au cilavi tu ena nona iserau, sa i Jisu na Lami talei. Jisu na Turaga. Au na seretaka na Lami tawa cala. Vinaka vakalevu Suvadi, na veiqaravi vei ira na lewe ni matasere mai Penueli, mai Kalekana. Au na seretaka na Lami, vinaka vakalevu Charles Suvadi, na nodratou isolisoli e 130 na dola. Vinaka saka vakalevu na ivavakoso mai na Penueli Church, mai na iwasewase Suvavou. Me vaka ni tau tiko na uca, eda na waraki ira me ra na toso yani vakamalua na noda matasere era vakaitavi oti, oti era na qai curu mai na matasere ka tarava. Na iwasewase e Sawaiata, e volitaki tu kina na Kuita Vakalolo, e a 5 na dola. Da vakananumi tiko ga na ivavakoso lewe ni lotu ena noda sokalou ena yakavi edaidai ena 6. Soli vunau kina na italatala qase ni wasewase na Wesley, na italatala Jeremaia Waqainabete. E veisureti tiko mai na turaga italatala qase mai na iwasewase o Bua, mo ni laki tovolea mada yani kina e dua na ivakasigalevu se na ivakayakavi eratou vakarautaka tu. Na qari, na ura, na vuaka, na kuita kei na palusami, e 10 wale ga na dola. Kei na kena dalo. Wasewase o Kinoya, e volitaki tu kina na lumi, na vakasakera, na ti totoka, fish batter, lovo kei na palusami. Ena iwasewase ni veivalelotu kalasi 5, mai na iwasewase o Davuilevu, oqo ira na lewe ni matasere mai Koronivia. Koronivia Church Choir, meda vakasausautaki ira mada. Dua mada na noda vakasausau meda kidavaki ira kina. Na matasere na Koronivia Church Choir, era na lagata na sere Iso, na sere me baleti Iso kei Jekope. Na sere bulia Waisake Vueti, ena veiliutaki nei Keni Baledrokadroka. Keni Baledrokadroka na turaga naita, turaga ni Lomaiviti, mai na yanuyanu totoka o Gau. Qo na vuniwai ni manumanu levu duadua mai Koronivia. Da vakasausautaki ira tale mada na noda lewe ni vavakoso mai na valenilotu mai Koronivia, Koronivia Church Choir. Vakabauta ena dua tale beka na nodratou sere. Sere ni matasere ni Turaga mai Koronivia. Vinaka vakalevu turaga na ivakatawa mai Koronivia, Ara na Yadra. Vinaka vakalevu na soqosoqo ni turaga, na kena matasere. Era na lagata tale vei keda e dua na sere na siga levu edaidai. tadoyako, mai ezingwe tadoyako, mai ezingwe tadoyako. Lomamuni, lomamuni, eya, lomamuni, Lomamuni me yaco mai, lomamuni me yaco mai. Your will be done, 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 your will be done. Your will be done on earth, O Lord. Sa dina sara mai Enziwe, lomamuni me yaco ga. Vinaka vakalevu, matasere Koronivia, Koronivia Church Choir, na matasere levu kei na matasere ni turaga. Eratou a lagata taumada na italanoa me baleti Iso kei Jekope, vinaka vakalevu Keni, na itakeni bale drokadroka na nomuni veiliutaki. Na isolisoli eratou mai tauca, e 222 na dola, 70 na kena sede. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, da talaci ira mada na dua na vakasausau o ira na lewe ni noda ivavakoso lewe ni lotu mai Koronivia. Vakauti tiko ga mai na vakanuinui vinaka mai na veiyasai vuravura, mai vei Joketani Raikabula, vakau tiko mai ena mona livaliva na taqa ni veva na Facebook ni Lotu Wesele. Me kacivaki tiko na vakabula mai vei Merewalesi Nagia Aria ena iwasewase o Verata. Era vakauta tiko mai na nodra vakabula o ira na lewe ni noda ivavakoso lewe ni lotu mai na veiyasai vuravura. Ena iwasewase Verata, vakabula mai vei Joketani Raikabula mai Jamani. Vakabula tiko yani vei Merewalesi. Ni vosota na lewe ni vavakoso ena kena boko tiko na livaliva. Ia, meda kidavaki ira mada na matasere oqo ena dua na vakasausau. Oqo na matasere na Lagilagi Church Choir ena tabacakacaka na Uluvatu ni Wasewase o Suva. Lagilagi Church Choir na lagata na sere Sa Totoka Tu, bulia vaqaqanataka o Qaloro Takala, ena liutaki ira tiko e dua na gone yalewa, Talei Siganisucu. Sa totoka tu, sa totoka tu na isulu i Saioni, totoka me savasava na isulu mai Saioni. Sa totoka tu, sa totoka tu, savasava ka lei ni ko vuku tabu, ko sa totoka tu sera mai na isulu i Saioni. Era reki, era marau vakacegu. Weka i Jisu, ra marau, reki tu, era vakacegu tu, era vakacegu tu. Ra marau vakacegu tu. Vakacegu tu. Weka, weka i Jisu. Mai tokara. Sulu vou koya na isulu i Saioni, totoka me savasava na isulu mai Saioni. Sa totoka tu, sa totoka tu, savasava na isulu ni bula mai Saioni, totoka tu, sera mai na isulu mai Saioni. Lagilagi Church Choir ena iwasewase o Suva, sa totoka tu, sa savasava na isulu ni bula mai Saioni. Vinaka vakalevu Talei na veiliutaki, na veiqaravi vei ira na Ni vosota tiko na noda ivavakoso na kena caca vukavuka tiko na wa ni vosavosa ni veitalanoa. Ia eda rogoca oti oya na domodra na lewe ni matasere mai lagilagi ni wasewase o Suva. Nodra isolisoli era mai tauca e $201.55 na kena sede. Da vakavinavinakataki ira mada na lewe ni vavakoso mai lagilagi ena nodra isolisoli. Vinaka vakalevu. Qori mo sa kau. Na matasere era sa tuvani ena vatavata ni lagalaga sere, na matasere na Sawa Church Choir. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Ena iwasewase o Verata. Ena iwasewase levu o Verata. Sawa Church Choir, era na lagata na sere Noqu Kalou sa Lutu na Buto, na sere bulia tuvana qaqana o Ilaitia Delai, ena liutaki ira tiko o Sekove Delai. Sawa Church Choir ena iWasewase Verata, vinaka saka vakalevu, naita Dalai na nomuni veiliutaki ena matasere totoka oqo. Noqu Kalou sa lutu na buto, na nodratou isolisoli mai na valenilotu mai Sawa, e 102 na dola 10 na kena sede. Talatalaci ira tale mada na dua na vakasausau, era na wekada era turaga, marama, naita, era gole sara tiko mai, mai na vanua turaga Verata, mai na kena iwasewase tale ga o Verata. Vinaka saka vakalevu. Kerei mada ga vei kemudou na cauravou kei na goneyalewa ni tabacakacaka o Nabua, vei kemudou na dau sasamaki, kerei na nomudou mop kei na vokete wai me mai vakasavasavataki mada na vanua era curu tiko yani kina, se ra curu tiko mai kina na noda matasere. Kerei vei kemudou na mataveitokani ni tabacakacaka o Nabua. Kerei na nomudou, na ligamudou maqosa ena nomudou veiqaravi. Na vakavinavinaka ki na matasere ni Lauwaki ena iwasewase o Vuda, vakabauta oqo na iwasewase na matasere ni Turaga. Vakabibi vei Sikeli Leweniqila, na vakavinavinaka mai vei Wame Rokodinono. E saravi kemuni sara tiko mai na vanua levu o Igiladi, ka vakauta tiko mai na vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani mai na vanua levu o Amerika, mai vei Adi Georgiana Ravoka Cokanasiga. E vakaraitaka tiko mai na marama oqo, keimami sa matalau ena neimami bula goci tiko, na neimami rogoca tiko na sere kei na same, na noda sere ni vakavinavinaka kei na vakacaucau ena solevu e vakayacori tiko ena rara levu na Furnival Park. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na lagasere, vinaka vakalevu na domo totoka ni sere o ni vakaitavi tiko kina na isoqosoqo ni turaga mai na mataka. Eda sa donuya tiko oqo na veivalenilotu kalasi lima. Mai na iwasewase o Naitasiri, oqo na matasere ni koro vakaturaga o Navuso. Meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Navuso, Adi Koila Memorial Church Choir, tabacakacaka o Naitasiri, ena iwasewase o Naitasiri. E dua na sere era na lagata, Ni ko ni yali Jisu. Na sere e bulia tuvana qaqana o S Roko ena veiliutaki nei Akuila Muni Junior. mai vuavuai. Ni ko yali mai vei Jisu. Ko na guileca tu. Sa kacivi iko e veigauna ga. Ni ko yali mai vua. Ni ko yali mai vei Jisu, na matasere na Adi Koila Memorial Church ena valenilotu mai Navuso, ena iwasewase o Naitasiri. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi, na mai lagasere ena Solevu ni Lagalagasere ena yabaki oqo. Na nodratou isolisoli levu ratou mai tauca e 420 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Totoka na isolisoli mai Navuso ena nomudou vakaitavi ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Akuila na veiliutaki, na veituberi vei ira na wekada mai Navuso. Kerei tu ga vei kemuni na turaga kei na marama o ni vakarorogo sara tiko, ke rawa ni vagalalataki tiko ga na walkway, na vanua era lako tiko mai kina na veimatasere, me vagalalataki tiko ena veigauna kece sara vakauasivi na nodra cabe cake mai kei na nodra suka lesu yani. Vinaka vakalevu tabacakacaka o Nabua, mataveitokani, na nomudou veiqaravi, na kena vakasavasavataki tiko na vanua era lakova tiko mai na noda matasere. Ia dou tu vakarau ena sega wale ga ni dede oqo, dou sa na kacivi tale yani. Dou tu vakarau ena kena vakasavasavataki tiko na soso ena mata ni katuba levu, na vanua era curu tiko mai kina na veimatasere. Vei kemuni na turaga kei na marama o ni vakarorogo tiko mai ena noda veitunuloa, na veiwasewase 56, vakabauta ni vakadaumataka tiko na rogo sere ena yakavi edaidai. Eda sa vakananumi tiko ga me maroroi tiko na bula, me da vakatakatai keda tu ena kena isulu taudonu me tokari ena draki suasua eda donuya tiko oqo. Kerei tale tu ga mai vei kemudou na cauravou kei na goneyalewa me laki vakasavasavataki yani na tolu na portable loos, koya e toka oqori ena yasana vaka kina SMPS, vei kemudou na mataveitokani mai Nabua. Vinaka vakalevu na nomudou gugumatua kei na cakacaka vinaka. Oqo na lewe ni matasere na Tuilevoni Methodist Church Choir. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tuilevoni Church Choir ena tabacakacaka o Davuilevu, ena iwasewase o Davuilevu. Era na lagata e dua na sere, Ni Kida Mai na Mataka Vou, na sere ka bulia Tuvana Qaqana, ena veiliutaki tale ga kina o Saimoni Waibuta. Ni kida mai na mataka vou, koya sa kida mai, sa kida mai. Era seretaka kina na noda veimaroroi. Na Turaga sa nona. kina mai na mataka bokoya. Sa mai kina mai na vakekreso, sa Vinaka saka vakalevu Tulevoni Church Choir. Kerei saka na iliuliu ni matasere, kerea ni dua tale nomudou sere mai Tulevoni. Kerea ni dua saka tale nomudou sere. Totoka vakaoti na nomudou vakaitavi ena yakavi edaidai, totoka tale ga na kedra irairai na lewe ni matasere mai Tulevoni. Kerei, kerea ni dua tale mada na nomudou sere, kerea tiko na turaga italatala, kerea ni dau lagasere tale mada me waraki kina na matasere tarava ena qai vakaitavi. Qasenivuli vakacegu Saimoni Waibuta, sa dua tale ga vei ira na dauvakalesilesi liu ni matanitu ena tabacakacaka iTaukei. Vinaka saka vakalevu. Ni tiko eke Turaga, ni tiko eke Turaga, e nomuni vale, e nomuni vale. Ni tiko eke Turaga, ni tiko eke Turaga, e nomuni vale, e nomuni vale. Noqu Turaga, noqu iVakabula. Lomani au, lomani au. Noqu Turaga, noqu iVakabula. Lomani au, lomani au. Ni tiko eke Turaga, ni tiko eke Turaga, e nomuni vale, e nomuni vale. Noqu Turaga, noqu iVakabula. Lomani au, lomani au. Lomani keimami na Kalou. Tulevoni Methodist Church Choir ena iwasewase o Davuilevu. Vinaka saka vakalevu, qasenivuli Saimoni Waibuta, na nomuni veiqaravi, nomuni veiliutaki. Na vakanuinui vinaka kei na vakavinavinaka ni lotu ni ciqoma me baleta na nomuni mai vakaitavi edaidai. Na nodra isolisoli levu e 700 na dola. Vinaka saka vakalevu Tulevoni Church Choir na vakaitavi ena yakavi edaidai. Au vakabauta ni rogo vinaka tiko yani na nodra vakaitavi, na nodra lagasere o ira na noda veimatasere. Vinaka vakalevu Tulevoni Church Choir. Qo na iwasewase ni veivalenilotu kalasi va, kalasi lima, era veicurumaki tiko mai ena yakavi edaidai. Da rogoci ira tiko ena veimatasere eso era vakarautaki ira ena dua na gauna me ra mai vakaitavi ena lagalaga sere na Solevu ena yabaki oqo. Eda vakanamata tale tiko ga yani ki na lotu ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. Da vakavinavinakataka na draki e solia tu na noda Kalou. Meda lako mai ena yalo e marautaka, ena yalo e rekitaka. Da vakavinavinaka vei iratou na dau ni rogo sere, Radini Talatala Qase na Wesley, Radini Talatala Qase Waqa ena Bete, Mere Kumar, kei Apakuki Nanovo. Ena toqai na veitukutuku eso eratou taura rawa me baleta na nomuni mai vakaitavi ena veivuke vei kemuni ena nomuni laki vakuria tiko na cakacaka ni lagalaga sere ena nomuni veivalenilotu. Mai na iwasewase o Davuilevu, eda toso tale yani vakalailai na iwasewase ko Naitasiri, ena tabacakacaka o Moinase, qo na matasere ni valenilotu mai na Moinase. Moinase Church Choir, na koronivuli ni veivakarautaki ni noda lotu vei ira na kenadau ena teitei, susu manumanu, era na lagata e dua na sere, Au Nuidei, veiliutaki, bulia na sere, tuva tale ga na qaqana, Waisake Vueti. Sa marau na yaloqu, au sa nuidei tiko ga vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Waisake Vueti, na sa vakalevu na matasere Moinase Church Choir ena iwasewase o Naitasiri. Na nodratou isolisoli eratou mai tauca rawa e 400 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, Moinase. Turaga na italatala qase ena iwasewase Suva Vou, vagolei tiko mai vanua tani na vakanuinui vinaka vei kemuni na nomuni tuirara levu, na vuvale vakaitalatala ena loma ni wasewase kei kemuni kece sara na lewe ni vavakoso lewe ni lotu ena iwasewase Suva Vou, na italatala Kalivati Ravoka, na nanumi kemuni tiko mai na nomuni gone yalewa mai Novato, California, ena vanua levu o Amerika, mai vei Adi Georgiana Ravoka Cokanasiga. Era sema tiko mai na wekada, lewe ni vavakoso, lewe ni lotu ena loma ni noda lotu, kei ira tale ga mai na veimatalotu tale eso. Era sema tiko mai ki na Furnival Park ena yakavi edaidai na nodra rogoca tiko na veisere talei eso. O ni vakaitavi kina na veimatasere, na veivalelotu kalasi va, kalasi lima, o ni sa tekivu lagalaga sere tiko ena yakavi edaidai. Da vakananumi tiko ga ena noda lotu sokalou ena yakavi edaidai ena 6 na kaloko. Eda vakanamata, da vakarau tiko yani kina, da vakarautaki keda vakayago, vakayalo sara tale ga. Veimatasere eso ni sa tiko e loma ni rara, mo ni mai vakaitavi ena veivalelotu kalasi lima se kalasi va. Sa tu na vakanuinui ni rawa ni na toso voleka tiko mai kei na vanua ni lagalaga sere, se rawa ni laki vola yaca yani vei iratou na kena dau mai na vuli oti, na vuli oti mai na Ratu Kadavulevu, RKS Old Boys, e tiko e dua na nodratou valelaca mai na loma ni bai ni koronivuli na Annesley. E dua na matasere mai na yanuyanu totoka o Koro e waraki tiko. Da na waraki ira tiko me ra na yaco mai, era na mai vakaitavi tale ga vei keda, me da rogoca na domodra totoka na turaga kei na marama naita, o ira na matasere mai Koro, era mai lagasere vei keda ena yakavi nikua. Era na mai lagasere vua na noda Kalou ena sere ni vakacaucau, na vakavinavinaka ena noda lako yani vou. Veisureti tale tiko na wasewase na Wesley. Veisureti tiko na iwasewase na Wesley. Kevaka se bera ni dua na ivakasigalevu, e volitaki tu kina na kari toa kei na kari bulumakau, na puri, na roti, na raisi kei na tavioka, na kena chutney kei na vegetable salad. Vakasavura mada vei keda na soli eda sa kumuna rawa tiko mai ena noda solevu. Vakacakacaka sara. Na idoladola ni solevu ena yabaki oqo, soqoni taucoko kei na ilavo era kau malua tiko mai ena vica na siga sa oti, e 240,798 na dola. Na lagalaga sere mai na siga Vakaraubuka me yacova na Moniti. Ena macawa oqo e 36,786 na dola, 70 na sede. Ena soli ena siga Tusiti na noa, e rawa kina e 27,644 na dola, 25 na sede. Ni wiliki taucoko na soli me yacova mai na siga na noa, na ilavo sa da kumuna kece e 305,000 na dola, 305,000 na dola, 22 na, 305, 28 na dola, 95 na sede. 305,228 na dola, 95 na kena sede. Au nuitaka ni sa na rai matata ya, vakacacava vei keda na turaga na marama ni vakarorogo tiko e rara, sega ni wili kina na soli eda kumuna ena siga edaidai. 305,228 na dola, 95 na kena sede. Na sa vakalevu. Eda na cegu toka mada vakalailai, eratou na qai vakaraitaka mai na cauravou kei na turaga eratou qarava tiko na nodra vola yaca na veimatasere, ena gauna eda na qai tekivu vakarorogo tale kina. Ena loma ga ni 10 na miniti mai oqo, eda vakavinavinaka mada vakalevu vei iratou na marama turaga ni lewa eratou vakarorogo sere tiko. Dabe tiko na qase levu vakacegu, rawa ni, me vaka ni sa cila katakata tiko mai na siga, e rawa ni da tu cake mada, dua mada na kena vakacegu yani vakalailai, vakacagicagi mada, da cawiri mada na dua na vakadodo lailai, ena qai vakadewataki tale yani na gauna eda na tekivu rogo sere kina. Na sa matasere beka eda vakanamata kece tiko kina, oya e dua na matasere mai Koro, eratou na mai lagasere vei keda ena yakavi edaidai. Eda na vakarorogo tiko mada ga yani ena vica na itukutuku me kacivaki raraba tiko ga. Oti eda na qai vakarorogo tiko ena so na sere katoni, e so na sere eda sa rogoca oti ena mataka edaidai, vakauasivi na matasere ni turaga, rawa ni eda na qai rogoca tiko ya, meda waraka tiko kina na veimatasere era na mai vakaitavi, valenilotu kalasi va, kalasi lima. Veisureti tale tiko ga na, tokaruataki tiko ga na nodratou veisureti na PTCEE, Pacific Theological College Education by Extension. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, o ni vinakata mo ni vuli Vola Tabu, mo ni vakekeli vakatitobu ena iVola Tabu, o ni vinakata mo ni kila se cava na loma ni Kalou vei iko, rawa ni o ni gole yani. E tiko mai kina o Radini Qase Levu Vakacegu, Joana Waqairatu, kei rua na nona itokani, eratou vuli tiko, o ratou gonevuli taucoko tiko ki na PTCEE, e rawa ni ratou lai wasea sara ga vei kemuni na nodratou, na veika ratou lako curuma tiko, their personal experiences me baleta na vuli oqo na PTCEE. E vulici kina ena ivakatagedegede ni sitivikiti, na diploma, kei na Bachelor of Divinity, na sitivikiti kei na Diploma of Theology. Ni tiko ga mai vale, ni vuli tiko ena nomuni vuli Vola Tabu, e tiko tale ga e dua na kena iliuliu, Reverend Doctor Val, e dua na marama ni Peretania, e lesi tale ga mai na lotu Wesele mai Peretania, the Methodist Church of the United Kingdom. E vakauta mai na marama oqo, Reverend Doctor Val, o koya e veiqaravi tiko, e director tiko ni PTCEE. Oqo e dua tale ga na vuli era vuli kina e so vei ira na noda italatala ni noda lotu, e so vei ira era sa mai veiliutaki sara ena noda lotu e Viti, era lako curuma mai na vuli mai PTC. E so vei ira na noda italatala era vuli mai Davuilevu Theological College, era laki vakuria na nodra vuli kea. E so tale ga vei ira na noda turaga italatala era tauri vola mai PTC, era laki qasenivuli tale ni vuli talatala mai na Davuilevu Theological College. Na kena itukutuku matata, mo ni na qai gole yani kina, sa tu kina na kena tikidua na pamphlets kei na fomu tale ga. Kevaka o ni vinakata mo ni vakalewe fomu, sa rawa ni o ni vakalewe fomu sara ena kena ivakatagedegede ga o ni gadreva ena sitivikiti se na diploma kei na Bachelor of Divinity. O ira na noda veiwasewase era kauta tiko mai na nodra tiki dua me mai kacivaki yani na veika e so ra vakarautaka tu me baleta na ivakasigalevu. E dina ni da sa sivita oqo na gauna ni vakasigalevu. Ia na katakata ni siga e qai lako tiko mai oqo, e tautauvata ga ni tu donu tu na matanisiga. Ia sa tekivu me kala sobu vakamalua na matanisiga ena yakavi edaidai. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu vua na noda Kalou levu ena draki e solia vei keda edaidai. Sa sivi toka oqo na 4. Eda na waraka ga me gole mai o Nanovo, na dua na dau ni rogo sere, oti sa na vakuri sara yani na noda rogo sere ena yakavi edaidai. Au kerea ke rawa ni da rogoca mada e dua se rua na sere katoni mai vei ira na isoqosoqo ni turaga era vakaitavi edaidai, se sere cava ga me da vakarorogo kina, ni bera ni eratou na qai gole cake mai na matasere eratou sa tu vakarau tu oqo. Siga se bogi, mo vakara. Ia, sa tu vakarau na matasere tarava me na mai vakaitavi vei keda na yakavi edaidai. Me da kidavaka mada na matasere ni Sinuvaca Church Choir. Sinuvaca Church Choir, da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Sinuvaca Church Choir ena tabacakacaka o Qali Vakabau ena iwasewase o Koro. O ira na turaga, marama, na itama ena yanuyanu totoka, yanuyanu bulabula o Koro. Vinaka vakalevu, era gole sara mai vakayawa, era vodo mai ena waqa. E so tale ga vei ira oqo era vodo waqavuka mai me ra mai vakaitavi ena lagalaga sere edaidai. Me vaka ni sa tekivu lako tiko i Koro na waqavuka ruarua na na Pacific Link kei na Northern Air. Sa tekivu veiqaravi tale ga yani ina yanuyanu bulabula o Koro. Oqo na matasere ni valenilotu mai Sinuvaca. Na nodra koro na minisita ni tabagone kei na qito, o Minisita Tuitubou. Oqo na nona kena matasere, na matasere ni koro mai Sinuvaca. Era na lagata vei keda na sere Miriki Au na Tegu, na sere ka bulia o Waisake Vueti ena veiliutaki nei Viliame Tabakau. Totoka na kena irairai na marama turaga naita, Vinivo Vulavula, Sui Ra, Damudamu Kata sara. O ira na turaga Sote Vulavula, Neketai, e roka vata kei na nodra sulu i ra na marama, na kena senirosi. O ira tale ga na kena gone lalai, lewe ni Sunday school, era tiko tale ga me ra tokoni ira na tuakadra, tokoni ira na marama tinadra kei na nodra itubutubu turaga ena nodra matasere ni valenilotu. Na sere Miriki Au na Tegu, au kerea me da vakasausautaki ira tale mada na turaga kei na marama, na valenilotu mai Sinuvaca. Sinuvaca Church Choir. manumanu. Miriki au na temu mai lagi. Vakanoqo tiko vei au, bulabula veikau, rokadroka. Ka ni mure ni sa ni wavi au. Seraka mai Bota ni yakavi. Ka yacova me karova mai, karova mai. Era suka na veimanumanu. Era cegu e veitabanikai. Manumanu ra sese. Niu moce ena vakacegu. Na Kalou sa na maroroi au, maroroi au. Noqu bula meu livo tale. E ligai Jisu na noqu Kalou. Manumanu ra sese. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Sinuvaca Church Choir. Me vaka ni dou lako mai vakayawa, keimami kerea me dua tale mada na nomudou sere. Vinaka vakalevu, Sinuvaca Church Choir, Meriki Au Na Tegu, baleta e sega wale ga ni dou lako mai vakayawa, baleta ni rogorogo kamica tale ga na domodra marama naita. Kerei me dua tale mada na nomudou sere, ena domomuni totoka na turaga kei na marama, o ni vakacaucautaka tiko kina na noda Kalou, na noda Kalou o koya sa bula. Eda vakavinavinaka vakalevu ena nomuni gole mai, mo ni mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere ena yabaki oqo ena noda Lako Yani vou. Dua tale mada na nomudou sere. Ke rawa ni rua tale, sa na via vinaka sara. Io, sa kerea tiko yani o talatala Ravoka me dua ga na kena iotioti. Dua tale mada, vinaka vakalevu. Me vaka ni ra gole sara tiko mai yanuyanu, era mai lagasere tolu na nodratou sere edaidai. Eda na qai waraka tiko baleta au kila eratou na lagasere tale ni mataka. Era na mai vakaitavi tiko ena lagalaga sere ena loma ni yabaki oqo. Vinaka saka vakalevu Sinivaca Church Choir ena tabacakacaka o Qali Vakabau ena iwasewase o Koro. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi, na nodratou isolisoli levu tale ga eratou mai tauca, e 302 na dola 20 na kena sede Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama mai na valenilotu mai Sinuvaca, ena nomuni gole mai mo ni mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Na veivalenilotu, valenilotu kalasi va, vinaka vakalevu Viliame Tabakau, na nodra liutaki na matasere ena tolu na sere totoka. Eratou sa vakaitavi rawa kina, o ni sa vakaitavi rawa kina. Ena mataka edaidai era vakaitavi tiko na turaga tamada na isoqosoqo ni turaga ena noda veivalenilotu, tabacakacaka kei na iwasewase. Era sa lagasere rawa, era sa tauca tale ga na nodra isolisoli, na nodra cau kei na lotu ena ituvatuva e tiko me baleta na kena tara na nodra itikotiko na qase levu ni noda lotu, o koya eda vakanamata yani kina ena veiyabaki veitaravi eda vakanamata yani kina. Eratou volitaka tiko na nodratou veleti ni katokatoni ni lagasere na isoqosoqo ni turaga mai na iwasewase o Vuda, ko i Vuda Male Choir, volume 1, 2 kei na 3, na tolu na volume qori, se na tolu na iwasewase ni katokatoni, e tauya 20 na dola. Veisureti tu na wasewase na Wesley, na ivakayakavi e vakarautaki tu kina, e 7 na dola, vata kei na kena ti tale ga na coffee. E tiko tale ga kina na nodratou veiqaravi na Coffee Booth Ministry, na nodra veiqaravi na cauravou kei na goneyalewa ena iwasewase o Suva, vica tale na iwasewase ni noda lotu ena iwasewase e loma era veivuke tiko ena kena qaravi na Coffee Booth Ministry. Oya na kena vakarautaki na wai katakata vei ira na luveda era dau tu ena veitolo ni sala ena noda koro turaga e Suva ena veisiga Vakaraubuka, na veIvakarauwai. Vakarautaki tu e dua tale ga na sala ni nodra wasea kina na nodra vakabauta, me ra wasei Jisu yani kina vei ira na cauravou kei na goneyalewa era dau lako mai na koro turaga e Suva na bogi ni veiVakaraubuka kei na Vakarauwai. Coffee Booth Ministry e tiko ena tunuloa ni wasewase na Wesley. Na iwasewase tale ga na Wesley ena veiqaravi ena bogi edaidai ena noda sokalou. Soli vunau kina na italatala qase na iwasewase na Wesley. Na ivakamacala me baleta na matasere era sa vavaca na vatavata ni lagalaga sere. Na sere era na lagata vei keda e a vulici ena macawa ni tabagone ni yabaki 2013. E kilai levu na valenilotu oqo mai Kenani ena iwasewase o Makoi, ena kena mai tawase e rua na lewe ni vavakoso ena yabaki 2013. E mai tawase ga ena vuku ni kena saqati mai vei ira eso na qase ni lotu era cicivaka tiko mai na itikotiko ni lotu oqo na kena tauyavutaki na iwasewase vou ko Makoi. Era tawase tani e dua na iwiliwili levu ni vavakoso ena nodra saqata na tauyavutaki ni wasewase ko Makoi, e dua na wasewase vou, ka sa qai laki lotu tiko ga ena dua na varada ni vale me yacova tiko mai edaidai. Eratou sa qai taura toka mai na itikotiko ni lotu oya e lewe 15 na vuvale kei ira na kena qase ni lotu me yacova mai na siga nikua. Na nodra nuiqawaqawa na itabagone mai Kenani a qai vulici kina na sere oqo, a vulica o Samuela Sese, e dua ga na lewe ni mataveitokani, bulia na kena ikabakaba vaqaqanataka tale ga o koya tale ga e liutaki ira taura tiko na sere ena yakavi edaidai. Era na lagata na sere I Jisu Noqu Turaga. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau levu. Kenani Methodist Church Choir, na tabacakacaka na iwasewase o Makoi. Vinaka saka vakalevu, Kenani Methodist Church Choir, ena nomudou vakaitavi na sere totoka, na sere masu i Jisu noqu Turaga. Vinaka vakalevu Racule, na kena buli na sere oqo, na kena tuvai tale ga na qaqana, kei na nomuni veiliutaki vei ira na matasere na itikotiko ni lotu mai Kenani ena iwasewase o Makoi. Vinaka vakalevu na qaravi lotu, vinaka vakalevu na qaravi Jisu, na gumatua na noda qaravi Jisu. Na gauna e ciqomi kina na nomudou isolisoli mai Kenani ena qai vakadewataki yani. E vakau tale tiko mai na itukutuku me na vakadewataki tiko ga yani na kerekere ni noda lotu, na kerekere levu ni komiti ni solevu e qarava tiko na noda soqo ena yabaki oqo, na nomuni, na kerekere bibi, na nomuni vakayagataka vakamatau, vakayagataki vakavuku, vakayagataki sara vakavinaka na vale ni vakacegu era tu ena loma ni rara. Na kerekere oqo e vakadewataka tiko yani na ivukevuke ni vunivola levu e nanoa era vosa sara tiko kina vakabalavu ena kerekere bibi ni noda qarauna na iyau e tu, na iyau oqo e noda ga, ia meda maroroya. E sega wale ga o koya e toka e loma ni rara, mai na koronivuli tale ga na SMPS kei na Annesley. Ena qai vakadewataki yani vakavinaka na kerekere malumalumu oqo. Mai na iwasewase levu o Davuilevu oqo na matasere na Matanakilagi Church Choir, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Da vakasausautaki ira, Matanakilagi Church Choir, na tabacakacaka o Davuilevu, na iwasewase o Davuilevu, na sere kei Mosese, na sere bulia, tuva na qaqana, ena veiliutaki tale ga nei Waisake Vueti. I Mosese, Davutumo, lai sereki ira ga na noqu tamata, era sa bula ena vanua ko Ijipita, Ijipita. Au sa raica na rarawa, au rogoca na nodra tagica ni ra sa lesia vakabibi vei ira. Cakacaka era qarava, qarava. I Mosese, Mosese, i Mosese, i Mosese, lako ga vei ira, ni sa kila dina na nodra rarawa. E ligadra kai Ijipita. Au sa yalataka vei ira na vanua ko Kenani. Na iTalanoa kei Mosese, na matasere ni valenilotu Matanakilagi Church Choir, ena iwasewase o Davuilevu. Kerei ni dua tale mada na nomudou sere. Na sa vakalevu Matanakilagi Methodist Church ena iwasewase ni Davuilevu, na sere e rua e totoka dau vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Na nodratou isolisoli e 300 na dola. Da vakavinavinakataki iratou tale mada. Na sa vakalevu Voisaki Vueti na nomuni veituberi kei na matasere mai Matanakilagi. Eratou sa laga sere oti na matasere mai Kenani, mai na iwasewase o Makoi, na nodratou isolisoli e 69 na dola 70 na sede. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, Kenani Methodist Church, ena iwasewase o Kinoya. Vosota, na iwasewase o Makoi. Eda na qai waraki ira tiko na veimatasere tale eso, sa vo tiko me ra na mai vakaitavi. Sa vo toka vei keda e 22 na miniti me 5. Ena 6 na kaloko ena qaravi kina na noda lotu. Era na vakaitavi tiko kina na italatala qase, soli vunau tiko na italatala qase na wasewase na Wesley, na vakatarataka tale tiko ga na lotu na matasere ni wasewase na Wesley. Eda na vakacegu toka vakalailai, eda na waraka tiko na veimatasere eso me ra mai vakaitavi me yacova yani ni vo e, ni veimama ni 5, sa na cegu kina na noda rogo sere, me na vakarautaki na vatavata ni lagalaga sere ena kena qaravi na sokalou ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko tale ga na turaga na italatala, Talatala Akuila Yabaki, na Chief Executive Officer vakacegu ni Citizen Constitutional Forum, Radini Talatala, vinaka saka vakalevu na yaco mai ka marautaki na nomuni tiko ena yakavi edaidai. Vinaka saka vakalevu. Vakavinavinaka tiko vei iratou na dau ni rogo sere. Kerei mada ga ke rawa ni so na sere, katoni me da rogoca tiko yani. veisureti tiko yani na iwasewase o Lomaiviti, eratou veiqaravi tiko kina na tabacakacaka o Bureta. Volitaki tu kina na vavavi, ia 30 na dola se na Lovo Pack. Sa volitaki tale tu ga na DVD ni lagasere vei ira na luveda matawilivola ni Siga Tabu vakayacori ena Vakarauwai. Veivalenilotu, tabacakacaka kei na iwasewase. Na itabe e soli wale tu, e rawa ni o ni mai kauta e dua na nomuni lavelave. Oqori na niusiveva ni noda lotu ena tunuloa ni vakau itukutuku ni noda lotu, na Communication Department. Na CD kei na DVD ni Polotu a qaravi ena Moniti, sa vakarau tale tu ga e tauya 10 na dola. Veisureti tale tu ga na wasewase o Bua, volitaki tale tu ga kina na vavavi, na lovo, e a 10 na dola, wili kina na ura, na vakasakera, palusami, na ika, na toa, na dalo ni bua kei na vuaka. Veisureti tale tiko ga na tunuloa ni wasewase ni veiwekani ni ceva. Na tatavu, drumsticks, na soseti, na yaloka, na salad, na cucumber kei na tavioka, tauya 5 ga na dola. Tu tale ga kina na ti, tauya 2 na dola kei na kena icoi. Na iwasewase o Totoya, a vakasakera kei na lumi, na ti kei na fish batter. Na lovo puaka kei na palusami. Wasewase o Yasawa i Ata, e volitaki tu kina na kuita vakalolo, e 5 na dola dua na kena ivakarau. Na iwasewase o Vuda, e volitaki tu kina na veleti ni katokatoni ni lagalaga sere ni soqosoqo ni turaga. Koi Vuda Male Choir, volume 1, 2 kei na 3, tauya 20 na dola. Eda sa vakananumi tiko ga na lotu ena yakavi edaidai ena 6 na kaloko, ena veiliutaki kina o Dikonesi Vada ni Turaga Verenaisi Kau Kinayau, vunau na italatala qase Wesley, talatala qase Waqainabete, kei na matasere ni wasewase na Wesley, eratou na vakatarataka na noda sokalou. Na italatala qase mai na iwasewase o Bua, e veisureti tu mo ni laki tovolea mada, e 10 wale ga na dola, na qari, na ura, vuaka, kuita, na palusami, kei na dalo ni bua. Eda sa vakananumi tiko ga na ivavakoso ena loma ni noda lotu, ena kena maroroi ka vakayagataki vakavinaka na vale ni vakacegu. Eda maroroya vakavinaka, eratou sa tu na kena dau ni veiqaravi na cauravou kei na goneyalewa ni wasewase o Nabua, ni tabacakacaka o Nabua, mera na veivuke vei kemuni. Sa vakarautaki tu na veva ni valelailai, eratou vakaraitaka tiko mai na komiti ni saulevu me qarauni na kena vakayagataki baleta ni saulevu na kena laki ni mati tiko na taqi ni vale ni vakacegu baleta ni levu na ka era sa lako tu kina e sega ni dodonu mera vakaosooso. Sa kerei tiko na noda veivuke, na noda maroroya na noda iyau, na iyau ni noda lotu. Eda tokoni ira tale ga na luveda ena itabacakacaka o Nabua ena nodra veiqaravi ena kena vakasavasavataki tiko na loma ni rara, na ikeli, na vale ni vakacegu kei na veika kece ga e tu ena nodra yalava ni veiqaravi. na noqu leqa kece. Jisu taqua e rawa ni kila, a e dau bikai au. Ni rawai. Turaga na italatala Pauliasi Tabulutu. Turaga na italatala Pauliasi Tabulutu, sa kerei saka tiko ke rawa ni qiri mada yani ki na Methodist Bookshop. Na naba ni talevoni au na kacivaka yani. Kevaka o ni tiko Lomadrara, au kerea ke rawa ni qirita mada na naba ni talevoni oqo ki na Methodist Bookshop. 9624862. 9624862. Na italatala Pauliasi Tabulutu, kerei saka tiko ke rawa ni qiri yani. Kevaka o ni tu voleka tu, a kerei kevaka rawa ni gole mada ga mai ki na nodratou tunuloa na Methodist Bookshop. Turaga na italatala Pauliasi Tabulutu. Kerei saka tiko vei kemudou na dau caka livaliva, qarava tiko na cina, ke rawa ni dou mai raica mada ga e dua na cina e toka oqo. Vei kemudou na dau qarava na veika vakalivaliva, kerei ke rawa ni dou mai waqaca mada na cina ena vatavata ni lagalaga sere, me na rawa ni vukei iratou na dau ni veitaba na kena vakararamataki na nodra tabaki tiko na veimatasere era vakaitavi ena yakavi edaidai. Me vaka ni sa lutu tiko mai na buto, kerei tiko vei kemudou na dau qarava na livaliva me mai waqa na eso na cina, me rawa ni vukea na kena tauri vakararama sara na itaba vei iratou na cauravou eratou veitaba tiko. Na kerekere mai na tabacakacaka ni tukutuku ni noda lotu. Kerei tale ga vei kemudou na cauravou ni tabacakacaka o Nabua, kerei saka tiko na nomudou veivuke ena vanua ni lagalaga sere. Dua saka tale na itukutuku mai na komiti ni solevu. Sa kerei sara tiko yani vakabibi vei kemuni na volivolitaki tiko. Vei kemuni na volivolitaki tiko mai taudaku, ka sega ni kilai na nomuni volivolitaki, sa kerei ke rawa ni o ni tukutuku yani ki na komiti ni rara se na komiti ni solevu. Kerei sara tiko kevaka o ni rawa ni laki tukutuku yani kina me kilai ni o ni volivolitaki tiko ena solevu oqo. E sa veivakananumi tiko ga na kena vakayagataki na vale ni vakacegu. Sa na vakuri tale na noda rogo sere ena yakavi edaidai, eratou tiko na dau ni rogo sere. Me ratou na rogoca na veimatasere eso era tuvani mai, era vakarautaki ira me ra mai lagasere, ni da vakuria tiko na noda solevu vua na noda Kalou ena sere, ena Same Vou kei na Soli. Na noda cau ki na cakacaka ki na lotu i Jisu eda lewena. Era sa tekivu tawana na vatavata ni lagasere na matasere ni soqosoqo ni turaga ni tabacakacaka o Kinoya. Me vaka ni ra sa vakaitavi oti o ira na noda itubutubu turaga, o ira na isoqosoqo ni turaga ena mataka. Ia, eda na vakuria tiko na noda rogoca na veimatasere era curu tiko mai. Oqo na matasere ni soqosoqo ni turaga mai na tabacakacaka o Kinoya. Ena dua tiko ga na nodratou sere na soqosoqo ni turaga, na baleta tiko ga na sere ni veivakalotutaki. Digitaki ni Kalou, sa liutaki ira tiko, buka waqa vakalou, sa qai biu ko Ijipita, ni ra sa sereki mai, kaki ira ko Mosese ki na nodra koro. Sota kaya na dredre, na ilakolako ga ko ya. E kaya lobo dina tu ka cavu ya vati ko na. Na wasa damudamu ga. Na itavi sa waraki keda ko. Ni na yaco ki Kenani, na vanua yalataki, era sa qai raica rawa na kaukauwa ni Kalou. Na kureqa vakacegu kei na bula mamarau. Ki na vosa ni Kalou. Sota kaya na dredre, na ilakolako ga ko ya. E kaya lobo dina tu ka cavu ya vati ko ga. Na wasa damudamu ga. Kaya ki na koro. Sota kaya na dredre, na ilakolako ga ko ya. E kaya lobo dina tu ka cavu ya vati ko ga. Na wasa damudamu ga. Kaya ki na koro. Oya na matasere ni soqosoqo ni turaga ni tabacakacaka o Kinoya, na sere Talei Qai Memela Mai. Na sere ena veiliutaki tiko kina o Semi Dalituicama. Vinaka saka vakalevu na matasere ni tabacakacaka o Kinoya, soqosoqo ni turaga, na nodratou isolisoli eratou mai tauca na isolisoli levu e 500 na dola. Vinaka saka vakalevu, kerea meda vakasausautaki iratou mada na matasere ni soqosoqo ni turaga ni tabacakacaka o Kinoya. Era sa veitokoni mai oqo o ira na marama, me ra mai tokoni iratou na turaga eratou sa qai lagasere oti ga oqo na matasere ka kilai tiko na Waikoula. Kerei meda vakasausautaki iratou mada, da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. E dua na itukutuku lekaleka meu wilika mada yani me baleta na matasere oqo na Waikoula. Taumada na vakavinavinaka levu vua na turaga na qase levu, turaga na vunivola levu kei na turaga na italatala qase ni wasewase o Kinoya ena nodratou veitokoni ka vakarawarawataka sara na ilakolako ni soqosoqo oqo ena lagalaga sere mai Serene kei Canberra ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki 2014 kei na yabaki oqo 2015. Na sere era na lagata oqo e vakatabakidua, baleta vakatabakidua na turaga qase levu vakacegu ka tauyavutaka e dua na tabacakacaka lailai vakaivakatawa mai Fairfield, Serene. Ka dua o koya ka vakavuna se tekivutaka na veivosaki ni lakolako oqo. Na turaga oqo ko Epeli Sokobalavu, e turaga ni Avea, Avea mai Vanuabalavu, ka vakawati vei Elenoa Sokobalavu na marama ni Tawake ena tikina o Saqani ena yasana o Cakaudrove, ka rau vakaitikotiko tudei mai Australia, rau dau vunau ruarua ni noda lotu. Vo toka e rua na siga me ratou lako na Waikoula na matasere oqo, sa yaco mai na itukutuku ni keitou na qai yaco yani, sa na sega tale ni keitou sota se veirai kei Epeli ena nona sa mai vakacegu ena dua na tauvimate lekaleka. E mosi dina vei keitou na itukutuku oya ka mani volai kina na kena sere ena waqavuka me vaka na sere eratou na vakaitavi kina ena yakavi edaidai. E volai na sere oqo ena vuka na Nadi Sydney Flight FJ915 ena Siga Tabu na ika21 ni siga ni vula o Tiseba 2015, me kedra ivakananumi na turaga oqo ena vuku ni vakatubulotu kei na vakatetei tiko ga ni tukutuku vinaka. Na sere Na Kaci ni Noqu Kalou Au Rogoca. Au vakavinavinaka tale ga vei Talatala Waisea Kania, Tuirara Levu kei ira na ivavakoso mai Canberra ena nodra veikauwaitaki ena tiko macawa tolu mai kea ni matasere ni Waikoula, o ira era vakarau lagasere vei keda ena yakavi edaidai. Veiliutaki tiko vei ira o Semi Dalituicama, eratou na lagata tiko vei keda e tolu na nodratou sere. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na lewe ni matasere na Waikoula. Ni sa yau na o Ni sa yau na Na matasere na Waikoula, era lewe ni vavakoso ena valenilotu mai Kinoya, ena iwasewase o Kinoya. Ratou sa lagata tu ya na nodratou sere Noqu Kalou Jiova na Tui, na ikarua ni nodratou sere sa qai Memela Dina Mai. Nanumi au ena nomuni vakacegu. Tauri au na nomu Sere marau na vuravura, me lagata na Osana, me Jiova na daunilewa vuku, kaukauwa cecere na Tui sa. Sere ka vakavinavinaka ena veigauna kece sara. Kacivaka mada na yacana ki na veivanua kecekece. Vakaturaga ki ko vua. Sere tiko na vuravura, vuvaki na ruku vakadoka, mai lagata na Osana, me rokovi me dokai Jiova Kalou tawamudu na Tui sa. Na Kalou ko koya ga na vosa. Na Kalou ko koya ga na vosa. Vinaka vakalevu Semi Daletuicama kei na matasere na Waikoula ena sere totoka e rua na lagata rawa vei keda. ena yakavi edaidai kei na italanoa e talanoataki kina, ka vakaibalebale kina na sere o dou mai lagata rawa ena yakavi nikua. Na gauna sa ciqomi kina na nomudou isolisoli, ena qai kacivaki yani. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, Waikoula Gospel Choir, mai na valenilotu na Tabacakacaka na Wasewase o Kinoya. Ni sa vakananumi tiko ga na veimatasere, ni oti ga na nomuni vola yaca se na registration vei iratou na vuli oti mai na RKS Old Boys, e tarava sara yani na veleti ni soli, me rawa ni kumuni ka wiliki na soli, mai kacivaki ni oti ga na nomuni vakaitavi. Oqo na matasere ni valenilotu mai Kenani. Kenani Church Choir, me da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Kenani Church Choir ena tabacakacaka ena iwasewase o Davuilevu. Era na lagata na sere ka bulia, vaqaqanataka o na italatala Buinimasi, Sa Lomani Au, ena veiliutaki nei Taniela Rokowaqa. Na loloma soli wale mai na nona iserau, sega sara ni na oti nona dau lomani au. Na Kalou sa na solia na veivuke kece ga, na loloma a voliti keda mai cake ki ra. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakamau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Ni sa veivakalougatataki, veivakabulai, meu muria nona vosa soli wale edaidai. Levu era via kania, via gunuva tu na wai. Vaqara na iVakabula me ra vakacegu mai. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakamau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula, na noqu iVakabula. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakamau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakamau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula, na noqu iVakabula. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Na matasere ni valenilotu mai Kenani, Kenani Church Choir. Ena tabacakacaka o Davuilevu, ena iwasewase o Davuilevu. Vinaka vakalevu Taniela Rokowaqa kei na matasere na mai vakaitavi na isolisoli levu e 200 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, vinaka vakalevu na mai vakaitavi. Eda rogoci ira tiko na veivalelotu kalasi va kei na lima era mai lagasere veicurumaki tiko ena yakavi edaidai, yakavi ni Vukelulu, na ika19 ni siga ni vula o Okosita 2015, na ikalima ni siga ni noda solevu tiko ena sere kei na soli vua na noda Kalou. Ena iulutaga levu ga eda qarava tiko ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma edaidai, na noda lako yani vou. Eda sa vakananumi tiko ga na lotu ena tekivutaki tiko ena 6 na kaloko. E sa na rawa ni ratou lagasere beka ga e dua se rua tale na matasere. E sa na kerei me na cegu toka mada na noda lagalaga sere ena veimama ni 5, se ni vo toka e 15 na miniti me 6, me rawa ni soli na gauna me vakarautaki kina na vatavata ni lagalaga sere, ena kena vakarautaki tale ga mai na matasere, me ratou na mai vakatarataka na sokalou ena yakavi edaidai. Na matasere ni valenilotu mai Nakasi, Nakasi Church Choir, eda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Nakasi Church Choir, tabacakacaka kei na iwasewase tale ga o Davuilevu, rau valenilotu veiwekani ga kei na valenilotu eratou sa qai lagasere oti. Eratou na lagata vei keda e dua na sere sa totoka tu, sere bulia, tuvana qaqana o Qalo Rokotakala, ena veiliutaki nei Nunia Seru. Da vakavinavinaka tiko vei ira na luveda lalai era tuberi tiko ena veisiga ena nodra vakarautaki ira ena sere, era mai vakaitavi ena matasere levu, na matasere ni veivalelotu, me vaka na matasere mai Nakasi ena yakavi nikua. Totoka tu na isulu vou, na isulu mai Saioni. Vinaka vakalevu na Kasi Church Choir, ena sere dau vakaitavi kina, dau mai vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Noni Aseru, na veiliutaki vei ira na matasere mai na Nakasi Church Choir ena iwasewase o Davuilevu. Nodratou isulisuli eratou mai tauca rawa na isulisuli levu, 1247 na dola. Kerea meda vakasausautaki ira tale mada na lewe ni matasere mai Nakasi, na Nakasi Church Choir. Eratou mai sa qai yaco tale ga mai na nodratou isolisoli na matasere na Waikoula mai na valenilotu mai Kinoya. Eratou a lagata oti e rua na sere, nodratou isolisoli levu e 600 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, vinaka vakalevu na mai vakaitavi. Na noda lagalaga sere tiko na veivalenilotu kalasi 4 kei na veivalenilotu kalasi 5 era lagasere veicurumaki tiko ena yakavi edaidai. Vakuri tiko na kena vakau tiko mai na vakanuinui vinaka ena Facebook ni noda lotu. Vakanuinui vinaka tiko mai, vakau tiko mai na vakanuinui vinaka mai vei Mr Laitia Vuniwaqa kei Mrs Jokapeci Vuniwaqa mai Australia. O iratou na gone o Laitia Vuniwaqa e Melbourne, Jack kei Jeremy Vuniwaqa. Eratou na vuvale mai Tavualevu, eratou vakaitikotiko mai Perth, Australia, kei Melbourne. Vakau tiko mai na vakanuinui vinaka, era marautaka na veimatasere eso, ka ratou vakanuinui vinaka tiko mai ki na matasere tarava. Era sa lako mai ena veivakararawataki ga, sa savai nodra isulu ena draki lavi, era tiko ka qaravi Jiova ena siga ka bogi mai. Ra sere tu nona vale tabu ga, na Kalou sa tiko vata kei ira kece ga. Ena itikotiko vakaturaga mai lomalagi, sa na sega mai kea, via kana sega, sega ni ra via gunu, se tatira na siga, se dua tani na katakata. Sa na vakanini ira na lami, kauti ira ki na ivurevure ni wai ni bula, sa na tavaya wai ni matadra. Nona Kalou Jiova. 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 Vinaka vakalevu, Wainadinu Church Choir ena iwasewase Suva Vou. Wainadinu, kerei ke rawa ni dua tale mada ga na nomudou sere oqo ena iotioti ni matasere meda na vakarorogo yani kina ni vakarautaki na lotu ena yakavi edaidai. Dua tale mada ga na nomudou sere, oti eda sa na vakacegu yani na kena tuvai na ituvatuva ni lotu ena yakavi nikua, ni sa vakarau tiko mai na matasere ni wasewase na Wesley me na qaravi na noda lotu ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. Na matasere na Wainadinu oqo mai na iwasewase Suva Vou, eratou a lagata vei keda na sere oya ko Celi Oqo. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu. Totoka vakaoti na domodra na matasere na Wainadinu Church Choir. Na totoka na tamela ni domodratou na gone lalai eratou tiko oqo e liu, e lai malaude wale na bass. Eratou sa laga mai ena nodratou sere ni vakavinavinaka, na sere ni vakacaucau vua na noda Kalou. Sa i koya ya na matasere era vakaitavi. Kerei mada ga vei kemudou na cauravou kei na gone yalewa mai na tabacakacaka o Nabua, na daunisasamaki, ke rawa ni dou mai qusia mada ga na stage me ra na dabe kina na matasere ni wasewase na Wesley. Kerei vei kemudou na taciqu, na lewe ni mataveitokani na tabacakacaka o Nabua, dou sasamaki tiko. Sa na cegu toka mada i kea na noda rogo sere, eda na qai rogo sere tale tiko yani ni oti na noda sokalou ena bogi edaidai. Na vakarau tiko mai na matasere ni Wesley, kerei vei kemudou na mataveitokani cauravou kei na gone yalewa, ke rawa ni totolo mada ga mai na vokete wai kei na mop. Me mai qua mada ga vakatotolo na vatavata ni lagalaga sere, baleta me ra na dabe yani kina na lewe ni matasere ni wasewase na Wesley era sa duri tu oqo. E kerei tiko kina na nomudou liga totolo, na nomudou cariba, na cauravou kei na gone yalewa ni tabacakacaka o Nabua. Eda vakarorogo tiko ki na veimatasere eso sa mai ratou lagasere rawa oya na valenilotu mai Wainidinu, ena wasewase o Suvavou, valenilotu kalasi 5. Eratou a lagata taumada na imatai ni nodratou sere ko Cei Lioqo, vinaka vakalevu Josefa Turaganivalu na veiliutaki, vinaka vakalevu na matasere totoka vakabibi vei iratou na cauravou gone yalewa lalai eratou lagasere tiko. Na nodratou isolisoli levu eratou mai tauca rawa e 79 na dola, 85 na kena sede. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Vinaka vakalevu na ilavo levu dou cau kina ki na lotu i Jisu, na noda soli ka ena soli levu ni yabaki oqo. E vuqa tale na veimatasere era na qai mai lagasere ni oti na noda lotu. Au vakanuinui tu ni sega ni da na biubiu totolo mai na noda veivakatunuloa se na vanua eda tiko kina, eda marautaka tiko na noda lagasere vata tiko vua na Kalou, na noda vakacaucautaka tiko na noda Kalou ena sere vou kei na soli